31 minut po 8. Dobry dzień, Kasieba, Adam Hybel z tej strony, a ze mną w studio nasz gość Morcen Drewa. Tak jak mam rzekł, mołędzi se geburstach, ale nie styleźnosce łędzi se do nas przesiedł na głosce na godo znama organizowany przez siebie konkursu historycznym historię Wejrowa miona Reginę Łosowicki. Witamy Ciebie bardzo serdecznie. Witam Pana, witam słuchaczy Radio Kaszeby i bardzo dziękuję za życzenia. Na początku spytam o właśnie o patronkę tej całej inicjatywy świętej pamięci Reginę Osowicką, znaną mieszkańcom Wejherowa i nie tylko jako dama w kapeluszu. Dzisiaj możemy podziwiać jej pomnik właśnie jako panią siedzącą na ławce w kapeluszu charakterystycznym, ale kim ta tajemnicza dama w kapeluszu była? Regina Osowicka to niestrudzona propagatorka historii, przede wszystkim Wejherowa. Nam kojarzy się z osobą, która ciągle przypominała właśnie tą historię Kaszub, Wejherowa, ale też na przykład martyrologię Lasu Piaśnickiego. Dlatego też inicjatywę upamiętnienia ją poprzez tą ławeczkę imienia Reginy Osowickiej, ten skwer, ale też właśnie nasz konkurs, drugi już konkurs wiedzy o historii Wejherowa nosi imię właśnie Reginy Osowickiej. Tak jest. A jeżeli chodzi tutaj o już sam przebieg konkursu, jakie tematy obejmuje, jaką wiedzę należy posiąść, żeby tutaj rywalizować? Tematy, to wszystko, co związane jest z historią Wejherowa, od czasów powstania grodu Jakuba Wejhera do czasów współczesnych. Takim głównym celem konkursu jest propagowanie historii wśród mieszkańców powiatu wejherowskiego, mieszkańców Wejherowa, okolic, a więc serdecznie zapraszamy nie tylko mieszkańców naszego miasta, ale powiatu wejherowskiego. No to może jakąś taką ściągawkę, bo to jest drugi konkurs, a więc już pierwsze tutaj próby zorganizowania tego udane zresztą mamy za sobą, więc może taką malutką ściągawkę, jakieś typowe pytanie może z pierwszej edycji, czy jakieś typowe zagadnienie? Panie redaktorze, pytania dotyczyły historii. Nie są to pytania trudne. Ja myślę, że osoby, które przystąpią, zakwalifikują się do naszego konkursu, będą bardzo dobrze przygotowane, tak jak było to. Czyli nie będziemy ostatnio podpowiadać, na pewno sobie poradzą bez tego. Na pewno, ja wierzę w ludzi, wierzę w mieszkańców. Miasto Wejherowo jest miastem szczególnym. Mówimy o stolicy duchowej Kaszub. Jest to miasto, w którym takie inicjatywy właśnie upamiętniania, historia Wejherowa jest bardzo żywa. Mieszka tam bardzo dużo ludzi, którym na sercu leży właśnie i to, co się działo w Lesie Piaśnickim i te czasy współczesne. O to będziemy pytać. Serdecznie zapraszam. Jeszcze chciałbym wrócić do pierwszej edycji. Z jakim zainteresowaniem spotkała się ona wtedy? No i jakie środowiska były zaangażowane w organizację? Bardzo różne. Ludzi było naprawdę bardzo dużo i to ludzi młodszych, uczniów naszych szkół, troszkę starszych, z Uniwersytetu Trzeciego Wieku na przykład. Dlatego też nie ma tutaj takich ram, których byśmy zamykali gdzieś uczestników. Kierujemy ten konkurs do wszystkich. Kto nam pomaga? Dzisiaj pomaga nam wicewojewoda pomorski, jest jednym z patronów honorowych, prezydent miasta Wejherowa Krzysztof Hildebrand, starosta wejherowski pani Gabriela Lizius, wójt gminy Wejherowo, Filharmonia Kaszubska, Muzeum Piśmieństwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej, a więc ten akcent kaszubski też będzie mocno eksponowany, Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, Biblioteka Miejska w Wejherowie, Klub Miłośników Wejherowa, a więc widzimy, że tych przyjaciół mamy bardzo dużo i oni nam pomagają, więc nagłaśniają tę imprezę, pomagają nam organizacyjnie. Z nagrodami też jest łatwiej, bo to są też fundatorzy. A więc widzimy, że ten konkurs łączy bardzo dużo organizacji, stowarzyszeń, zrzeszeń i to bardzo cieszy. No i tutaj cieszy też obecność kaszubskich stowarzyszeń, kaszubskich środowisk, bo historia Wejherowa raczej trudno rozpatrywać nierozerwalnie. Tak jest. Nierozerwalnie. Z pewnością. Chciałbym jeszcze tutaj właśnie spytać, z jakim zainteresowaniem spotyka się, do kogo w ogóle jest kierowany ten konkurs, no i jakie jest zainteresowanie tych, którzy później będą mogli wykazać się tą wiedzą. Zainteresowanie jest dość duże. Ja chciałbym jeszcze troszkę o programie tego przedsięwzięcia. Będzie odbywał się on 21 października o godzinie 17 w Zespole Szkół nr 3
imienia Martyrologii Piaśnicy, to jest dawna 8. Podzielony zostanie ten konkurs na 2 etapy. Pierwszym etapem jest półfinał, a więc eliminacje testowe, 30 pytań, na odpowiedź mamy 45 minut i najlepszych 6 uczestników, tak zwanych finalistów, przechodzi właśnie do tego drugiego etapu konkursu głównego i tam pytania będą już otwarte. Pytania, na które będziemy odpowiadać w systemie takim 1 z 10, tak? Uczestnik odpowiada, dostaje punkt. Do pytań możemy wykorzystać i multimedia, i archiwalne zdjęcia, a więc tutaj już w różny sposób będziemy tutaj męczyć w cudzysłowie naszych Czyli nie uczestników. będzie to typowa kartkówka, w której po prostu mamy ABC i musimy odpowiadać. Nie, ta formuła jest bardzo ciekawa, bo chcemy też zachęcić innych, ale też bardzo często uczestnicy przyprowadzają swoich znajomych, rodzinę, a więc to ma być bardzo ciekawe. Ta formuła, staramy się, żeby te pytania były ciekawe, takie może niekiedy zaskakujące, ale też o tym bardzo, bardzo myślimy. No, Rada Naukowa konkursu jest bardzo ciekawa, bo to jest pan Mirosław Odyniecki, znany pisarz, osoba zajmująca się też historią. Osobiście znał bardzo dobrze panią Reginę Osowicką. Pan Władysław Kepka, a więc to też Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, historyk, znawca Kaszub, Pomorza, tutaj i historii Wejherowa. Maciej Kurpiewski, archiwista, pracownik Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. No i moja osoba. Czyli naprawdę zapowiada się ciekawie. Naszym gościem jest Morcen Drewa, organizator konkursu Łe Historie Wejherowa, Miona Regine Łysowicki. Bardzo dziękujemy. Dziękuję pięknie.